Батырҙарҙы һөйәм, ғүмерем буйы. Хөрмәтләйем ысын батырҙы. Ҡурҡаҡ йәндәр, буш боғаҙлылар һуң. Кеше йөрәгенә ятырмы? Батырҙарҙы һөйәм, үлеме ул, тереме ул, уға табынам. Тик батырға таянып, тороп баҫам, һикәлтәле юлда абынһам. Мин табынған ир батырҙың береһе, тау бөркөтө, яугир Салауат. Уға табынмауы мөмкин түгел, уға табынмауы хыянат. Уны һөйәм, ғүмерем буйы көйәм. Ниңә тыумағанмын шул саҡта? Ниндәй ғорур, бәхет булыр ине, уның менән йәнәш, яу сапһам. Бәхет, бар ваҡлыҡҡа ҡулды һелтәп, һөйгән эшкә сумып, онотолоу. Яҙмыш нисек төнгә һөйрәмәһен, тик яҡтыға, алға ынтылыу. Ҡыйын, йөрәктән һис китмәҫ һағыш, һуғыш һалған әсә һағышы. Тик хәтерҙә генә йәшәп ҡалған, уландарҙың сағын тауышы. Рәхәт, донъя шулай һәр саҡ имен булһа, гөрләп торһа эшсән уңғанлыҡ, кеше йөрәгенә үрелеп үҫһә, һуғыш түгел, дуҫлыҡ, туғанлык. Яҡшы, әгәр кеше хеҙмәт һөйһә, шатлыҡ тапһа изге хеҙмәттән, халыҡ күңеле иркен, мәхрүм, ундайҙарҙы олоғ. Яман, кемуҙарҙан ҡорал эшләү, нейтрон бомбаларын үрсетеү, кешеләрҙе кеше үлтерһен тип, ерҙе үртәһен тип үҫтереү. Яҡшы, ғорур, тыйнаҡ, ғәҙел бул. Намыҫ менән тырышып эшләү. Ваҡлыҡтарҙы еңеп, кеше бул, күкрәк киреп ерҙә йәшәүе. Ауыр юлды бергә-бергә үттек, еңеүгә лә килдек күмәкләп. Һәр аҙымда тойҙом йәнәшәмдән, дуҫтар атлағанын терәкләп. Рәхмәт һеҙгә, дуҫтар, алыҫтан да яҡын булып йылы һирптегеҙ. Беләккә көс, йөрәккә дәрт өҫтәп, һаман алға бергә илттегеҙ. Илгәҙәклек менән күрмәнегеҙ, ҡайсы хатта ауыр һулаттым. Ә шулай да, дуҫтар, ысын дуҫтар, мин бит һеҙҙе бик яраттым. Йәшәү бәхете күңел сафлыҡта. Йәшәү бәхете дуҫлыҡ. Йәшәү бәхете илең, халҡың өсөн хеҙмәт аша тыуған шатлыҡ.